Hi, na mi amukela eka channel ya Sibumi ka Sikhomi. Okay. Hi, na mi amukela eka channel ya Sibumkas Communications la ni nga ta va ni karhi ni endla okay. Hi, na mi amukela eka channel ya Sibumkas Communications. I khale hi nga hi nga hi nga vonani khale ni nga vi live khale ni nga upload mara mi nge ni mi promise ku ya ni vuyini ni vuyini ene leswi ni nga vuyisa so swi lava ku ta ku ri whaya whaya namuntlha hi ta va hi karhi hi endla beat ya mani loko ku nga ri beat ya misa loyi a nga ku trend-eni swinene i le ku trend-eni misa luya i timhaka ta vavasati wa n'wi tiva n'wansati wehe mara loko mi swi mi mi swi vone ka mi swi langutisise kahle mi twa ingaku swilo leswiyani ku nga va ku ri ntiyiso kumbexani ko va ko va a marketing strategy na cause nhwanyana loyi a nga ku tsaleni ka swilo leswiyani i munhu nkulukumba ngopfu ku ku pima ku a nga a nga a nga a nga endla swilo swo fana na leswiya ya a ni tshembi mina ku ku nga ku ri ntiyiso anyway a hi humeni ka timhaka ta vanhu ni ku huma ka timhaka ta vunqambe hum huma ka timhaka ta ti-celebrity okay ni ta va ni karhi ni chaya nghoma Solly Makamu ne loko ni ku Solly Makamu mi ku ahee dyi dyi i dyi i genius lexiya loko ku ri ku that's a marketing strategy it means that man i genius so a hi sunguleni so nghoma ya Solly Makamu ahee. Solly Makamu dum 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 i artist yo sungula ku ba dibase ledyiya hi keyboard ka ti-artist ta Xitsonga hinkwato i mi nge ni dyi lava dibase dya kwale ni vulavulaka hi byona loko ni ku Solly Makamu mi ku mi ku. So nghoma Solly Makamu hi ta va karhi hi sungula hi ndlela leyiwani ni ta sungula hi kick as as mi swi tiva ku ni munhu wo rhandza kick ya so ta sungula so why why hi Solly Makamu. Alright. Loko ni ku Solly Makamu ku ahee alright a hi sunguleni so. So hi ta yi sungula so hi ta yi sungula so okay ya ya so loko ku tele kick hi ndlela yaleyo ku ta tela leswiwa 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 ah leswi ni kikiliwa Okay. Kick yi nghenini ku tela Twitter. A hi tweneni ku. Okay. Loko ni ku Solly Makamu mi ku ahee Boti Jiwani the king Diledi i genius ahee Boti Jiwani the king okay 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 all right no xana hi swin'wanyana na a hi tweleni ku swi ta fambelana na. A hi yona, a hi yona, a hi yona. Ta tlangisa ku yini? Laha ni nga kona mhani laha ni nga kona laha ni nga kona me ni fike hi nkanu a ncenga nhleki mini ku zyamananga n'wanango. Ni ku mpela mpela mayengani wena wewe nkuzi ya mananga n'wananga. A hi tshikeni sweswo hi ba Solly Makamu ne kambe ya ba nghoma yo yini kwala loko ni ku Solly alright. Ha xilo xa nandzika guys. Xilo xa nandzika ni a hi tshikeni swa Solly Makamu ni be yini ni e e a xilo xa nandzika xilo xa no twa ku nandzika e ya duma njhe kambe nghoma liya se se kha yi rini ni ku a he weno a hi tshikeni a hi tshikeni swa sweswo yi ba ya Solly Makamu leyi ni nga tela yona namuntlha laniwa a no ba nghoma ya yena hikuva a ri ku trend-eni ba nghoma ya yena hi ku is my favorite a hi tweneni. Nge ni nghenisa bezi liyani loko ni ku Solly Makamu ku aheke. Loko ni ku Solly Makamu ku ahe ni ku boti Jiwani the king. All right. What else can we put here? What else can we put here? A hi vulavuleni, a hi vulavuleni, a hi vulavuleni. Kiki kona. No, kiki kona. Bass yi kona. So what else? Okay. Ku endleka yini laniwa? Xota ku ni hoxa ti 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 piano piano letiya. Alright, so a hi tweneni ku swi ba swi ku yini lapha. Loko ni ku Solly Makamu ahee loko ni ku Solly Makamu mi ku teki Solly Makamu ahee ya swa ka swa ndla swona ma rhandza ku hi marimba lamayani ma ma marimba lama nga nghoma liya ti ku tin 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 hambi ni ta ma kota ke. Okay. Yeah, something like that. A hi swi beni, a hi swi beni so. Ni nge ni yi lunghisa laniwa hi twa ku yi twala njhani. Ya yi sharp. Lukusoli makamu ahe. Soli makamu ahe. Boti jiwane the king. Jile ji genius ahe. Boti jiwane the king. Ya yi sharp, yi sharp. Mara ni tsakisa hi ni tsakisa hi leswiwa. Ni tsakisa hi leswiwa. A ni tivi loko ku ri ku n'wi swa mi tsakisa. Leswi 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 swi kwihi leswi? Leswi. Soli makamu ahe la la yi fikaka yi nghena kona la he mi nge ni swi record-a. Ya la laniwa ni tsakisa hi la. Ya. Soli makamu ahe se hi ya sungula njhani? Alright. Kick na yona, keyboard na yona, bass leyo hi na yona, xota yini marimba hi na wona. A hi twaneni leswi ni nga swi chela so far ku swi twala njhani. Alright. Alright. Okay. All right. I don't know. Soli makamu aye. Okay. Well a ku ri nghoma ya mani loko nga ri Solly Makamu liya liya you loko ni ku Solly Makamu ni ku ahee ya i nghoma Solly Makamu hi ndlela leyi se ni hetini ku yi tlanga unfortunately I can't give you the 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 what the project ku na vanhu vo tala va ni hlamulaka va ku va lava ti-project ti-project ta vanhu ni nge mi nyiki guys a swi a swi a swi basanga hi ndlela yaleyo so. Mi nga rivali ku subscribe ne ku ni kota ku na channel yi kota ku kula ne cause ni kona full time full force now hi ndlela yaleyo danko.